сахасыр информационный беринек рёгот бучаска. Элен селенитегер хочулныйга дақсылыд бахар кадеттен чулюгер түхер юлете түміктенне. Аны саас үрт үрега миске у килдерер түгенегер олық тоқтырго кутталу ескетен сөп. Бутыр юете туққаны. Тесерин жақталлара рукутағар төт час кылгастык үлелер болықтыра. Өнерісінің мостаны тұтар тұғынан бұхары бұсыл бүтердері лылығын хөп бұтығынан елдірхан хетінерді. Тұту бұрайыға анал бедемстуәлер онына правительство өйе бүрін ұлан тұрар. Айса Николаев әтерінен 2-ші сүрбі 5 сылғадері ұғу кіліне хайынлары националны программы тұғыр. Дойды президенті Эли Баттықтақ бұ бір базавай бұрайық болыр. Моста мастыны расолығар анан тұтылуға. Барғай тұту сақасыр нарға өттін дойдыны күтті бұхатшы сетімнеға. Өлән селенеттігер бәғай кейхе қочулынайғы болбуд бахар кәнеттен чөлігер түхәрі түміктенне сылағы бері штатны режимінен барар. Бұдығынан олар жүй коммунальны қағайыстыватын онына энергетика министерстветі хетіндерер. Бір қочул үлелі тұрар тұңғыда бейек суық специалистар 100 метрі ғынна ақсылытыр трасаны тардан тұғынатшылары саңа молодежны қочулынайғы қол боқтыра. Санаттаққа бахарға қочулынай хоробията ұмайда барудаваны тұруға чүгей. Бұ қочулынай сүрбе 9 және олы егер сүрбе кекеттәқ, иккелбе квартиралақ, олырор және онына икке административный әбиеге сылытар. Горной лугун өрт селенеттігер әбәға уыну хайыр бұғыттыра шлюз регулятордыра алжанан тұрар. Онан аны саз өрт үйраға әміске у келдерер түгенігер Джон Сергелоғыр күтталы өскетер тұрықтақ. 2-ші сәтті сыллаққа шлюз регулятор алжаннан 39 же 11 социальный әбиек уғы бар біттіра. Уыттан бұ селенияға 300 тюрдан бір кейхем сәғіл әбіді. Бір жегістіағы күтары сұры тоқта обыта. Бұ әбі университет системе 3-ші 900 сағу өнті өтілттін үлі әкел біті. Оны бұ өлі күтігір бар әбі оттоны қоды ғылақ сері университетуге ден ананты тұлы бұты. Шлюз регулятор болғаны Бұл нәлек бет қалан ұтығар барарғыр, ергі жүріп қалыр болан. Бұл нәлінелек бұмыт ұпсай дейлері, ұғылар ергер тұрар ұлықтақтыр ұлығар дейлері, ұғы бар батын қашы әреті. Бұл саас өрткө сүрді ұлықан ұғы кәлін көрергіт көрдік шлюз регуляторы анынан тоғы көтін сұрайды. Онтон бұ бұғыт бір сүрін анала, оңғы көл қатын сыллаты ұнан толырын сәлені жоны сергеті, иғер онны технический ұнан қатшылығыда. О көл бі болығына Ото уонна халбат болан халы. Холбур олу халбат халбат түбен түгенгер болланы жебе үйөбүтүн уулатар көөкпү суох уна техническе надаларга туттар бүтүгөр уубутуттан малыябыт. Биги бу хар булан рахбет катынан турур хоржина катынан тагыста бул билген мандык состояниялык тоң каллаган ана хас ирири кемигер түргени ирири кемигер бу бихе бу улук докторго улухан кутталы үскетен сөп. Бетон осынан Маңында сол шлюз регуляторы ремонтнағын, онына бұдан бұтын ұттыру, онына үрек сүйінгенірі көндірі растағын дем ол бақыт етеме. Бұртын комплексіне де мұстағыдығыр дие бұртын етіндік үлдері тұрса бұд. Горной луға түхі да үріхе соғын үрдінен сүйінен ақсанына құрақтары үрейлері қолбұғын әмеске ұуыны келдері үргөсті әқтір. Оның әрдетіне жағыл батаққы қоромню тақсыта ұлатыр жіншілеғ. Адлияна Тастырова, Михаил Мардовской, Михуыта, Өрт, Горной. Жокускайга розовая ленточка дина акция ытылдар. Бұ тәрәһин сүрін сүрүгө түйөс искеген эрдеттен бухары болур. Ол итинен мицентр маммологический кинигер ахагас аан күннери сагаланна. Билген Саргылана Федорованы кытта быха сибиаска таксабыт, саргы түйө күнүнөн бучааска тоого хетинер илаханы. Оксана Дороба, мана сырсырда 9 частан маммолог брастар жақталарға консультация берілер, кенлер диагностика ағалар, онтан салғы узиға, онна маммографияға түйелер. Бұ акция сәтті сылын ұтылар, ол тұқары тұғыншатан тақса жақтары көрбіттер, онна сылақсын бір-икке бұ рак түгенін бұлалары біт. Онна сейлі бігеға онколог брас Айталина Соловьева кепсеға Айталина бұ маннық көрдірюіне ағар, обследование ағар тұққан аданы, онна тұқ патология бар болалары. Бұл маннық обследование бие қабілен ағаға сан күндері бола тұрар, не открытый двери, маннық обследование бие профилактика күрдік көрөбіт, дырубай жақталары, ұлған жалабалары жақталары, именно направлениеті құқкален бие көрдірінелілер. Оны тоғара показаниялақ болықтырна маммография оны өзең ұрабыт, молочный железы.
Он на хилтон хил манык акция итилла турар, хетте буже хетте сила болла итиллы бута, эки юстан такса жақтар көрдүрінер. Еға, он сылай бе обарас патологиялары бола бұд, ондан такса ин жақтар гада бракачистыны образованияла болалар молочных железах. Он тугалар уже кенеки дневной стационарге переселенедлер. Он тон именно рак молочной железы булудлар, хилтон сыл 1-2 случай эбэхэ пар болар. Именно ранний рак молочной железы, кыра размердах, а именно до 1 сантиметра опухольдар, именно манык акция абулулалар. Махтанабын, акцияны акция өссе 2 күн салганыға. Саргы хитнеринихин махтанабын, санатабын бұхасы бәскі саргылана Федорова тақса харытта. Тесерин жақталлары рукутағар түйет час қылғасты күлелер болуқтыра. Тұстақ Сокомбарылын Госдума бүтәхікті ағы қалынна. Меритәні тақатыңшы 909 сыллақы РСФСР үрдікі сәбетін урағынан тесерин жақталларығар қылғатылығы түйірден бір частағы үліні дереті лұқтымыда. Отын біріңе үлі кодексінің бұ бол жоқ түйірден час кәтігінігер. Оның саңы көннерінен сетер астығы тәгінінне. Мәні сірге сама сүріне тесергер үлелер жақтар социалны көміскелі федеральны соқуынан арыңатшыладыр. Олы бетер тесер жақталлара 36 час үлелілер, етерәрі қамнастыра 4-дін частақ үлені делетінен ағылыр. Екенінен өскөтін бұн нені үле беретші көңілләтіғанар әм түлі бірі хуық бір күн өрір болғана білеген салай айтшы оны торайдағы соқтақ. Түйірігер үлелігі жақталлар. Үлелерін чаға 2 часқа қолы бұр арақсыр әбіп болла. Қолы бұр түйірін ұлан көрдіққа дайаркалар, сүйегі көрекшілер. Кені жасырды түгірілелілер, оны кейі түгірілелілер. Оттан бұл екетігір бар біреме бәрлерін қолы бұрча туақ туғанар біремелері болады. Оның қолы бұл маңдық үлелер жақталарға тұрдығы коллективный договорынан, әбетір тұрдығы договорынан кенлерге үрдетілі біт қамына төленер күйеғы берілдер. Жеті ғоты ғоқ ұскол тескел хеджар жонжы құскайгел бән тұрар. Білген қысты қар түхен қалан тымныян бұ жон үксін падиестарға, рынақтарға, онына автовокзалға хеджар. Білдерін күрдік кенелерге тірек тәрелді көмін ұрыр. Оны сәрге әпшестіне тәрелділері ме балыр. Қолыбыра алмаз тәрелді кетігінші 15 сылтан тәрелігіттен опсай сәттуын түйет кейі керен чөлігер түхен білген ұлығы көне суылынан тұрғылыр. Білген манына 10 кейілірір, бұ жаңға психологтар әме көмі тәрек болалыр, сүбе, ама берелдір. Алмаз тәрелді ғран көмөтін өнелер, аңардаз бұйыл 100 ғраны ұлары сетісті. Здоровье молодежи, сенное наследство Министерства молодежи бір проекты вам кай бы пыт. Он навала на то трудом славен человек тен. Путин ғраны кай бы пыт. Он на Министерство труда сила веры деньгами бір проекты. Бір проекты бұйыл тут. Осы бір грамы бір миллионы ақ, онта Путин кені 500 тәк, мен труд кені олағына 500 тәк. Нюрбатағы государственный көхе хеджер драматический театр Антон Чехов 6 палататын сұрақтайды. Спектакли театр ұз рансалай айчыта Юрий Макаров тұрырды. Премьераға бігеге ұстыр біліп бұдамей ғырытты. Антон Чехов 6 палата денайымнеті режиссер Юрий Макаров тұруыры тұғар арыйда атын болла. Чеховнан палатаға 5 әркесі тар боллағына тұруыры атшы сорок геройдары керен ардаргуларытта. Бұ тұруырыдың режиссер кәлер сылғы болықтақ театр юбилейі ғаранада. Еді Чехов ақпы жанны білелері байымызды, оны бартая жанны рөте. Оты маны етақы ерер бірақ, оны мен болал ұрыттым, еті күлгіттар, чөшелер болылар. Оны етіне бір ұрытыта ден ұрыққы Урод колорок уште постановчен спектакл бул актерин колори сиоски спектакл. Бу манна артистар лере таккага. Артистар бары уште ба бере образ тактер. Артистар жа бидин ис таланнера арылдыга интригене бул корогга. Спектакльге бир сүрүн герою Андрей Рагинролун Нюрба театрын бир кескилле артыха Прокопий Федоров ойнор. Артист бейтин героин балайыма өрүйөретен образын таптым дир. Опсайнан атакка Юрий Макаров турурлары артыстарга каханда чепчекетик кирбеттер кехини толкуй көтөрөт дириң иш кохоннок турурлар болалар. Бу бүгүнкү күнгө ойнор оролум те бу хамы улахан бүгүнкү күнгө те хамы улахан оролум болар. Кени көтө өлөлөр олус интерегине кени ылдаганы этергелле ылылак туралан туралан кәсіпет кене болғаны кене толқойдатар, интерегіне, туғары түмікті, туғары саңат приемлары тұттағынақ. Ол сенің артыстқа дағаны оны кене туралар
спектакль туруру текенене атын жонтон майгнаспаттаган уна уратлах болорун бебит ярдаганы күнай саңаттан саңа репетициялар ки хаңатта хаганы көрөр уна хаңаттан билер уна кенене эбехет көрөчүгө тугарет яктак тук куйдатар болор спектакль премьера тата болунна көрөчү саңат туруруну астына дуу жылынна келер театр юбилей гаранам туруру репертуарга кирен өссө да элбек көрөчүнү комуйо Роман Савинов, Эдуард Васильев, Сахадыр Бинете, Нюрба. Сахасерин оскулаларын тыхынчы 915 сылаха бүтер бит выпускниктар. Олох кең артығы рүктемітірі. 35 сылын көрсі, кеңіз қоғаннақ тірәхіннәрі үліне қамна ғыдалдар. Олортан бейдестерінен үтті сана Кубага, айылды бұд дойды тұттан, Нюрбаттан, Атыржағайттан, айыңа тұрынан бүкіннерге аммал ұғығарыл жыттады. Сехіле, ұлыстағы корреспондент Мәрімнәбіт сюжетін көрін. Үтүс ана кубага дина аттамыт акциябыт эхил сайын сахабыт серин барымын нуктарагар сылджаны туймада хочатугар үбүлөйдәк отут бэхэ сылбытыгар эргиллен калиэхтэг диэн. Амма луғын аскуаларын тыгынчы тагу сүз агуан бэ сыллаха бітер биттер үйэрэ капсиллер. Аянгы турумбут кубаг кас улус нехилегін айы сылджаны үтүе жылын тэрисен көмөлөхөн тиэхтэг. Көрүгү көрдүк манна хас уже бихага аксыз улус болар. График быхытынан олох 10-чы күнгө кален барар. Онда бу эхил юбилей битигер 9 доллар үтү жылынан толан кени тиен бихага улахан тарахын болукта. Олонны ден сыллах сорукта биге темия кима битин көрдүк экологический хайысканын үлелек бидеми бе буланнакпыт. Үтүе сана кубага бу күннөргө амма коррекционный школатыгар ыылжыттан оголорго умнулубат түгени белектеде. Кенинлерге тыгынчы тогу сүз агуан бес ылла выпускниктар үөрэхтерегер ситихилери багаран туран спортивный терилери белек туттардылар. Бул подарокту улуптун алыс үйөрдүү тагай. Спорт канды көрүгүнөн эң жараккан аганы? Футбол, эсе баскетбол. Спонсорство да деген баалар, көмөлөхөчүлөр да деген баалар. Бул муну түмсүлөрүмө келишилер. Осенатын нехлене дағаны, тіреттілер дағаны, бес қолабытыр, бенемайынан ұралдар, көмелерілдір. Уан қонық ұстата кубак аммалуғын бары нехелектерігер сылжаны, арас қайысқалақ тәрәхіннері үләне ұтта. Ол күрдік субботыныктан сағалан, әлбе қоғылық, соғытық күрджағыз жоңы бұрадуқтынан, әминен томынан көмі, мұз маздылығытығары аналы акциялары тәрейділер. Бізге основной қаяғамыдыл тох экологический баб тохтака тохтоха инди пит субботник тарихи они нан акция субботники терьер был пит о курдук амма сакарота тылды тигар караленка хайтер бастыга акция бит он был бита субботник үтүе сана кубага салгы ус майыл угар ылжыттыга Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебийниете амма участка тақсырсаны мутитиннек келер эфирге көрсөк кадири.